Salom. Mejuah-juah man banta kerina Saitun, ncapai pe kita ringan. Sope denga simenaken kerna pembahasan bahan PA-nta i bas minggu enda, perlebe mari ka kita ras toto, gegeh man Tuhan, toto kita. Terpuji ermulia Kam Dibata Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, i bas keleng ateNdu tetap mereken kesempaten man kami si bas paksa enda. Bapa, kentisik nari ate kami ngurati kataNdu, enda pe ngarapen kami gelah alu penampat KesahNdu si Badia banci nambahi pengertin, gegeh pengasupen man kami bas makeken kataNdu. KemahenNdu si pakeNdu pe guna nuriken kataNdu, Kesah si Badia si nampati ia. Gelah bage Tuhan banci tangkas kataNdu guna seh nandangi kerina Saitun. Gelah bage Tuhan arah kerina dampar geluh kami. Terpuji ermulia Kam. Enda me sembah toto kami reh kami bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, bahan PA-nta i bas minggu enda, e me i bas minggu tanggal 5 seh 11 April, erpalasken 1 Korinti 15 ayat 54 seh 58. Mari ras-ras sioge. Dage kenca si ermasap-masap dingen si banci mate e enggo makeken si la banci ermasap-masap dingen si la banci mate, maka seh me si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Kematen enggo itelen, kemenangen enggo seh. O kematen, i ja kemenangenndu? O kematen, i ja bisandu? Bisa kematen e me dosa, janah dosa ergegeh erkiteken undang-undang. Tapi bujur ninta man Dibata si mereken kemenangen man banta arah Tuhanta Jesus Kristus. Erkiteken si, o senina-senina si kukelengi, tetaplah ukurndu, ola mbewat-mbewat. Mejingkalah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sebab ietehndu maka labo percuma dahin si idahikenndu i bas Tuhan. Seh jenda kerna katana. Ya, mejuah-juah man banta kerina, Saitun si kelengi Tuhan. Terlebih ngataken bujur kami man banta, terlebih kataken selamat wari Paskah. E me sada keriahen, sada kemenangen si enggo isehken Tuhan man banta. Bage pe arah bahan PA-nta i bas minggu enda, pasken ogenta ndai, jadi temanta e me kap kemenangen enggo seh. Jadi arah ogenta enda jadi sada persinget ntah pe pergegeh man banta kerna kai si enggo ilakoken Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka arah renungen enda jadi sada poin si terpenting erkiteken kemenangen enggo reh. E maka babai kita ku bas sada penekanen e me kap uga kita nggeluh i bas kemenangen e. Jadi arah bahan ogenta ndai, enda mereken sada nuduhken uga Yesus si enggo naluken kematen, e me kula si ermasap-masap, jadi kula si kekal. Ras enda mereken kemenangen nandangi dosa. Jadi arah ogenta enda lit piga-piga ate kami sehken man banta, jadi perukuren, perenungen, jenari pe i bas uga kita nggeluh i bas kemenangen si enggo ibereken Dibata e. Si pemena lebe arah ayat 54 ras 55 ndai, je ituriken maka kematen e lanai akhir. Jadi, lanai akhir, tapi kematen e adalah sada kesempaten, bahkan sada dalan guna menuju ntah pe ngaloken sada pemere Dibata si mbelin, e me kegeluhen si la erkeri-kerin. Janah man banta kalak si Enggo erkiniteken maka kematen e labo e nuduhken sada kekalahen. Tapi enggo merupaken, ya, katakenlah dalan, kesempatan, guna banci kita bengket, terlebih ngaloken kegeluhen si la ermasa-masa pe. Jadi tangkas man banta bahwa kematen e merupaken sada pemere, anugerah, sebab enggo ikataken ndai dalan, jadi labo akhir i bas kegeluhen. Jadi setiap manusia si enggo tek man Tuhan, aminna gia ndube ikataken maka upah dosa e me kematen, tapi kematen labo akhir. Tapi em kesempatan ntah pe dalan menuju ku bas kegeluhen si rasa lalap. Enda si das si pemena si ikataken Paulus i bas ogenta ndai. Si peduaken tentu kemenangen si enggo ituduhken, ibereken Tuhan, tentu e sada anugerah, sada pemere, sebab labo enda erkiteken gegehta, kengasupenta, usahanta. Kalau bage nina i bas ayat 56 ras 57, e maka la banci lang kita harus ngataken bujur i bas kemenangen si enggo iberekenNa e. Aminna gia ikataken ndai bahwa bisa kematen e me dosa, janah dosa ergegeh erkiteken undang-undang. Bahkan nina bas Roma 6 ayat 23, upah dosa e me kematen, tapi pemere Dibata arah Yesus Kristus, maka kita ndatken kemenangen. Alu bage maka patut kita ngataken bujur arah kemenangen si ibereken Dibata, teken labo arah gegeh ngasupenta, tapi enda mbelin-mbelin arah perkuah ate ras pemere Dibata. Enda si peduaken, si peteluken, tentu adi enggo sialoken perkuah ate sebagai tanda pengataken bujurta man Tuhan, ayat 58, katakenlah, enda sada pendilo gelah kita tetap ukur. Artina, engkai maka enda jadi sada pendilo man banta gelah lanai lit karun ate, kebiaren, gia erbage-bage tantangen, erkiteken kuga gia beratna perbeben, Yesus sendiri enggo nuduhken maka sada perbeben si mberat, e me kematen, enggo italukenNa. Maka nina i jenda, tense patut kita teng bujur janah tetap ukur. Erkiteken enggo lit sada kepastian, lanai ia mbera-mbera, ya. Adi mbera-mbera, langa sada pengharapan si tetap, tapi adi enggo sada kepastian, kemenangen e enggo isikapken, bahkan kita enggo nggeluh i bas kemenangen e. E maka Paulus mereken nasihat tole man si ngoge buku enda, maka nina, "Uga gelah tetap ukur, ola mbewat-mbewat." Memang i bas tengah-tengah kegeluhenta, baik i bas bentuk dahin, ntah usaha, ntah i bas perdalanen, adi la tetap ukur, tentu, ya, kita pe labo sikap i bas pusuh peratenta. Sebab eruga pa ndia denga bas. E maka erkiteken bage mbelina perkuah ate Dibata si enggo icidahkenNa, enggo iberekenNa kemenangen e, enda sada kepastian, e maka nina ndai jenda, tense tetap ukur, ola mbewat-mbewat. Adi Paulus katakenna bahwa bagi sada perlumban, ia ngelupaken si arah pudi. Teken arah lebe enggo idahna sada hadiah si pasti, ya. Maka tantangen, hambatan, perbeben la jadi kendala erbanca ia ngadi, tapi bahkan erbanca ia ergegehna, sebab arah lebena idahna sada pemere hadiah si pasti. Maka nina tetap ukur, ola mbewat, janah mejingkat i bas dahin Tuhan. Kai maka bage? Tangkas katakenna maka setiap kita ngelakoken bentuk sada pendahin dingen arah ketetapen ukur, maka e kerina iperkiraken Dibata. Sebab kataken ndai maka la sia-sia dahin si dahikenndu i bas Tuhan. Nah, jadi enda merbanca maka kita patut ngataken bujur man Tuhan, jenari lit ketetapen ukur, lanai ia terombang-ambing, lanai ia mbera-mbera, sebab kemenangen e, kegeluhen e, sada kepastian. Saja si penting, kuga kita i bas ndalani kegeluhenta i bas kemenangen si enggo reh. Ras kita nggeluh i bas kemenangen, tentu sada keriahen, sada kemalemen ate, teken bage mbelina perkuah ate Dibata. Jadi bas kita enggo ngangkai, maka kemenangen enggo jadi sikerajangenta, maka tujun si peduaken, e maka tetap ergiah-giah i bas ncidahken tanda kemenangen. Kam biasa nge sidah i bas pertandingen, bas perlombaan, tah sayembara. Tentu selagi bas latihen, tentu megati nge enda erbage-bage si hadapi. Kenca dung sayembara e, kenca dung pertandingen, dat kemenangen, teridah kuga keriahen ukur seh maka tantangen perbahan si alamindu be selagi i bas latihen enggo bene. Tading keriahenna, sebab enggo ialoken kemenangen si icapai i bas tengah-tengah kegeluhenta. Enda me, ngentai bas paksa enda, marilah kita nggeluh i bas kemenangen, bersyukurlah, ras tetaplah ukur, sebab Tuhan tetap nemani kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kemenangen si enggo iberekenNdu man kami, e maka petetap ukur kami guna nggeluh i bas kemenangen e. Jenari ngasup kami nuduhken, ncidahken tanda-tanda kemenangen bas kami, tetap ukur kami lanai mbewat-mbewat. Seh maka ngasup kami ikut muat bagin i bas dahin-dahin pelayanan i tengah perpulungen. Terpuji, ermulia Kam Tuhan, sebab reh kami bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bujur, salom, mejuah-juah man banta kerina.